Nkhani yomwe inazunguza lero ndi yomwe ijatu ya msika wa ku Lilongwe ku area 36 ku Wakawaka kunena kutitu akhonsolo ya Lilongwe akuti kupitatu kumeneko kagwetsa mashopu zosakhala bwino. Ndetu mafunsobe analochuluka kuti akhonsolo achita bwino kapena sanachite bwino. Ndi akhonsolo abwera makamaka ameneyo ndi meya wa mzinda wa Lilongwe Alex Banda akunena kutitu iyeyu ndi zoti ndokhudzika kwambiri kunena kuti anthu ena ake kumeneko katundu wawo wasonyedwa. Anthu ochita malonda ndithu kumata malonda bwinobwino komatu ndi kugwetseredwa zinthu zawo. Akuti iyeyo ngati meya ndi zimene zamukhudza kwambiri. Ngati kunena kuti tunde kuti sakukhonsoloko ngati si anthu ake amene akapanga zimenezi. Akuti komano zimene zachitikazi akuzisapota kuti palibe china chonse chimene chalakwika pamene papa. Chifukwa chonena kuti ngati khonsolo ya Lilongwe anatenga ndiye kuti ndondomeko zonse zoyenerera motsata malamulo asanafike point yogwetsa zimashopu zimenezizi amangoyenera kuti apange choncho. Funso ndikumati mwagwetsano pa zifukwa zotani? Kodi ndi nsanje kuti msika umenewo suli ndiye kuti pansi pa khonsolo uli pansi pa munthu ndi private market? Kapena mwina mwake ndiye kuti pali zina zake kuti kapena munthuyo sautsatira malamulo, msika usutsatira malamulo kapena. Ndipo fotokozatu meya amenewa Alex Peter Banda akukamba zonena kuti yayi nkhani ndionena kuti msikawo pamene unayima malo olakwika makamaka mbali mwa msewu. Naona ena amene I think timati malunga amatitsatiranso pompano pa Justin Tech Malawi amafunsafunso kunena kuti kodi muti msika uli mbali mwa msewu? Uli mbali mwa msewu ndithu, mbali mwa msewu wa M1 kumeneko ku Lilongwe. Ndetu akunena kuti yayi msika upokhala mbali mwa msewu ndiye kuti umabweretsano zisokonezo zina ndi zino. Unayima malo onena kuti simayesi ndi mbali mwa msewu basi road reserve. Sikuyenera mukhale ndi kuti malonda pikiripikiri anthu iyayi zimenezo ayi. Ndiyenotu akuwasuntha adzipita ku msika wanyuwani uja. Kumeneko ndi kumene anthuwa akukana. Tsopano akuluakulu funso ndikumati mwati kodi ndi nkhani zoti msika uli mbali mwa msewu ndiye muti ngosatsata malamulo kapena mwina mwake ndi nsanje? Ndiyetu tayankhula naso ndi munthu wina amene amamvera Justin Tech Malawi. Iyeyu atamva zonena kuti mu video yathu yapita ija tati tiuzeni maganizo anu. Anapezeka zoti watitchayira lamya ndipo atiuza maganizo ake mmenemo. Tatiyeni timvereko muone kuti muli za nzeru mmenemu. Timvera limodzi kenako kumapetoko tidzangomalizitsa. Okay, apa ndati kucheza ndi munthu mmodzi amene wazitsatira bwinobwino mmene zikuchitikira zakuwakawaka zija nde ticheze naye. Of course I think isazitchula dzina lake nanga kuti sakufuna kulowera nawo zimenezi. Ndi munthu ungodwa kuitsata nkhani bwinobwino. Nde akulu tafotokozani mukuti zakuwakawakazi kwenikweni chikuchitika kwenikweni ndi zanthu amenepa ndi ndale kapena mwina mwake izi zitingane kuti ndi basi akhonsolo azisolakwa kapena ndi ndale zilapasi? Okay, chimene ndingafotokoze nchokuti apapa kumaso anga amene ndikutengera through my suggestion ndikuona ngati kuti valowa ndale, chifukwa chonena kuti nthawi imeyo ngati atolankhani mutha kukhala ndi nthawi yonena kuti okay apapa ndimene zilili ineyo ndikhale ndipange invest. Ndio ukafuna panga invest wanu makhala pasi kodi ndipanga invest chani? Ndiye kuti ukakhala pasi paja umaona kuti okay chimene chililipa ndipeze malo oti ndipangire business yanga. Ndiye mwini wake wa malo aja anapeza kunena kuti anagula malo kapena inuyo muthopeza kunena kuti mwagula malo mufuna mumanga hotela kaya mumanga bara kaya mumanga guest house kaya mumanga chilichonse chimene mungakonda nena kuti okay ineyo assets yanga ndiye kuti ndipanga zakuti kuti zizindipatsa ndalama. Ndiye aliyense akakhala ndi chiganizo chimene ija amaona kuti okay apapa ndikuyenera ndipange zimenezo. Ndiye ene ake amalo amsika wakawakaja anapeza kunena kuti agula malo aja kaya munthu amanena kuti ineyo malo awo ndopanga ndoti ali attractive kwa anthu. Kaya munthu amayalapo zitumbuwa kaya amayalapo nthochi kaya amayalapo chani
komano anthu amabwera amene pajapo kuti adzagule chani kuti adzagule zinthu ziji ndiye mwene pamalo anaona kuti okay malo angawa zonetsa kuti ali more attractive to the people, so what can I do? Ndiye kuti anaona kuti okay apapa ndikuyenera nditsekule chani nditsekule nsika. Ndiye posafuna kunena kuti mwina mwake amangepo zina zake kaya amangepo bala komanga iye anaona kuti the best way yoti nene ndingapange ndrama inali yoti ndimange nsika. Ndiye anamanga nsika pamene paja ndikupeza kunena kuti payambano kubwera anthu ambirimbiri komano mwina chifukwa chonena kuti andale omwewa analowamo anabwera kwa mwini nsika uja kufuna kumugula nsika uja chifukwa chonena kuti mwina benefit sikupita ku council. Anapeza kunena kuti munthu uja mwina wake wansika anakana chifukwa chonena kuti iye inali ngati asset yake yonena kuti akupezerapo ndrama. Okay. Ndiye kunapeza kunena kuti zinthu zija akhalabe akukokana kuchokera nthawi ya MCT mpaka nakufika nthawi inoyo akhala kukokanabe kunena kuti nsika uja ukhale wachani ukhale waboma. Komano chifukwa chonena kuti mwini wake janakaniphisa napeza kunena kuti anena kuti nsika usamuke cholinga chonena kuti mwini wake uja asapezinso asapangeso phiri. Komano ino choti mudziwe chonena kuti munthu mwini wake wa asset kapena apartment inake amafuna abe azipanga chani azipanga phiri. Komano apopo anthu chifukwa choti sanje mudziwa ino mtima wa sanje wina wake akamachita bwino akamakupambana umapeza kunena kuti iwenso kamtima kena kakutani kakubwereka konena kuti mzakoja asachite bwino kuposa iweyo. Komano chifukwa chinena kuti Mulungu akalemba amakhala kuti walemba. Kunapeza kunena kuti anthu aja kukwenyanabe mpaka na nkhani ili ku court. Mwachitsanzo akhanso anapereka period yonena kuti anthu nsika ukuyena utsekede nthawi yakuti anapereka 30 days anapereka 28 days 21 days I don't know. Inali 30 days. Inali 30 days. Alright. Ndiye apereka 30 days. Kodi inuyo landlord akakhaonana kuti akuchotsani nyumba ndikupatseni chifunso. Akakha kuti na kuti akutulutsani nyumba kunena kuti nyumba yo ineyi mukuyena pofika tsiku lakuti mukhale mutatuluka. Kodi pamene paja angabwere netsiku limene ija mwina nyumba ija imene mwaipeza inuyo kapena iye akuwuzani kuti mukalowe nyumba yakuti nyumba ija ndiyosatha kapena inuyonso mungakwanitse kulipira nyumba imene ijayo inuyo mungapite zonena kuti munganyamuke kukalowa nyumba imene ija yonena kuti mungakwanitse kulipira. Ayi, okay. Murando zone uri nsika umene akunena kuti anthu apite ndiosatha? Ndi nsika unena kuti sindikutanthauza kuti ndiosatha komano anthu akunena kuti nsika ndiwaung'ono. Komanso akunena kuti kumenekoko kuli malo onena kuti anthu azikalipira. Ndiye anthu akupangano complain kunena kuti singakwanitse kukakhala kumeneko kumalipira bora kompanopa. Asinchite kuti kafikaje apapo pawakawaka kanali kakang'ono kusiyana ndikuti ndikumene akuwauza kuti akakhalepo. Ndiye anthu amaona kuti ife isakukwanitsa kukhala pano kusiyana ndikukhala kuti ndikukhala kumenekoko. Then after nkhani itapita pa court. Ndiye amayenera akhanso adikire chigamulo cha court. Mwachitsanzo pakatipa panali nkhani ya MEC ndi president ya Professor Peter Mutharika. Ananena kuti Mutharika ananena kuti ameki akuyenera asamuke maofesi awo awerenso blantyre. Ameki anakana. Kodi atakana samagwiritsa ntchito maofesi awo nkhani ili ku court samagwiritsa ntchito maofesi awo akudikira chigamulo. Amagwiritsa ntchito. Komano panopa kaya anasamuka kayapanga chiganizo chonena kuti asamuke zonena kuti apite ku blantyre. Samadikira kuti chigamulo chakukhoti chibwera chotani. Okay, mukufuna kunena kuti awawa amayenera kukhalabe kuti azigwiritsa ntchito nsikawo azikayalabe malonda awo kufikira chigamulo chakukhoti. Kodi khoti anawapatsa chiletso? Okay, amayenerabe azigwiritsa ntchito nsikawo ndiye pokapoka chigamulo chakukhoti chabwera chanena kuti okay mukuyenera kuchoka pa nsikawo pazifukwa izi afotokoze zifukwa zonena kuti zomveka bwino zonena kuti zikhale zomveka anthu agwirizane nazo asanakatenge chiletso china. Okay. Chikabwera chigamulo chimene chija okay muchoke kapena musachoke
ndiye ngati pabwera chiganizo choti musachoke chachokera ku court ndekuti akuyenera kugwiritsa ntchito msikawo. Koma ngati anena kuti muchoke akuyenera achoke pamene popo pamene akanayenera kupatsidwano masiku tsopano kunena kuti okay chigamulo chabwera kunena kuti tsiku lakulira kuti mukuyenera mutani mukuyenera muchoke, then pofika tsiku limeneja ngati sachoka ndekuti sakumvera chigamulo chachani cha court pamene amayenera kuti akaphwanyisa kuti panalibe vuto. Koma apapa chifukwa chenera kuti aliyense maso ake ndi makutu ake anali ku court kunena kuti okay tikuyenera timve chigamulo cha court chibwera chotani. Chikabwera chigamulo cha court chijacho pamene angapange chiganizo chotani choyenera kuchokera ku court. Komano ndikuona ineyo apapa acouncil pali vuto alakwitsa kumbali yanga ndikuona choncho. Okay, apapa tinene kuti acouncil ndi ndale alowetsapo ndale pamenepa nsanje. Ya ndi nsanje chifukwa pali wina wake amene akufuna kumapindula apati from mwini wake wa msika wa wakawakayo. Koma si boma limene likufuna mapindula. Sorry? Ndrama zonse zipita ku boma mesa nimaona ngati ndi boma limene lifuna zipindula nanga zikapita ku council sinde kuti msika upita pansi pa Lilongwe council ndi kuti ndrama zizipita ku Lilongwe council. Inu council tamene chimene chikuchitika cha nzeru chabwino choti council ili ndi ndrama pali chani chimene cha nzeru chimene mukuchiona kunena kuti okay council iyi yapanga ichi yapanga ichi yapanga ichi. For example taona ni misewu imene ili town muno pali msewu wa ochoka town kufika ku 23 odutsa Chibasula ndi msewu onena kuti unaonongeka kopya konena kuti magalimoto ambiri anasiya kudutsapo chifukwa onena kuti msewu uli m'manja mwa council. Komano ukanali chimodzimodzi anawamba kugwirapo ntchito anagwira ntchito kwa miyezi yokwana 6 or more than 6 months. Komano anamanga mwina about 200 to 150 kilometers. Pamene bobo zimene zikusonyeza nena kuti council ngati pali wina wake amene amakhala beneficiary kuchokera ku council. Ndrama zotayikira kwina kwake nzene muonera zimenezo? Ya komanso ine ndikuona nena kuti kusamuka kwa apapa ndekuti kumenekoko pali wina wake amene akutani amene akufuna kukhala onena kuti azipindula ndi msika umene osati council yokhayani. Chabwino apopo ndekuti zamveka chifukwa ndi zimenenso zinatuluka makamaka kuchokeratu kwa mkulu amene amayang'anira msika umenewo ameneyotu anali Mangolomera wakamba zomwezo kunotino pali ena ake ndithu andale amene akulimbana ndi muno wake wa msikayo ndipo ndi nkhani yotino basi ndi zidani chabe akufuna mulande msikayo anayankhulapo nkhani zokhuzana ndi zimenezo apaso ndi zimene mukukamba mwina achimene tingapange kapena mwina muli ndi mawu anu omaliza. Mawangu amaliza andionena kuti Amalawi tisiyeni nsanje chifukwa tangoganiza national anthem yathu ijayo imanena kuti Mulungu adalitse Malawi tisiye nsanje. Ndiye tikasiya nsanje ndiye kuti Malawi timmanga Malawi wabwino, tikasiya nsanje timmanga Malawi odalira na mnzake. For example maiko anzathu akaona kuti pali malo amene akupindulira anthu ambiri anthu amabwera pamene tati mudzapanga support munthu uja. Komano ngati malo akubweretsa chisokonezo ndiye kuti malo amenewo amayenera kutani amayenera kuchotsedwa. Komano malo awakawaka msika awakawaka umathandiza anthu ambiri mbiri ndiye zakhabe zokhumudwitsa ndiye tingoti Amalawi tisiyeni nsanje tikhale okondana wina ndi mnzake tisapange zinthu zodzikomera tokha kuti chinthu china chake tizichipindulira tokha iyayi. Chifukwaso pamene tikakhala kuti zinthu zilowetsa ndale tikhala tikuononga dziko. Komano tipangeni build Malawi timati Malawi the warm heart of Africa. Komano pa zimene zikuchitika Malawi munomu zimakhala ngati kuti ndi si warm heart of Africa aso iyayi. Komano timakhala ngati kuti ndi dziko lina lake lapaderadera. Komano Amalawi tikhale anthu okondana ndomvana komanso panga chinthu chimodzi ndogwirizana wina ndi mnzake kufunirana zabwino wina ndi mnzake because akumadziwa cha utapuguleni. Chabwino atathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu komanso zimene mwamva kutibweretsera ndikukhulupirira zonoti anthu angathe kuiona nkhani mosiyana. Chabwino mmene tamvera pamenepo ayi tingathe kumvatu awatu ndi anthu amene
mukuona kwawo mmene zikuyendera mmene ayitsatira nkhani ndetamvera limodzi pamenepo, koma nkhani imene akufotokoza akulu amenewa ndi imenenso ngakhale munthu uja chairman wa nsika Mangolomera uja anakambanso zomwezo kunena kuti yayi apatu kutero kuti pali wandale wina waketu nduna imene ndi mdani wa munthu wake wa nsikawo ndi atafuna kuti nokayasokoneze zinthu zani ndi izi ndale ayi whatever the case is ife tinene chonchi tiyafunira mafuno abwino onsetu amene amagwira ndi kuti pa nsika umene wawakawaka zinthu zimakhala zasokonekera zikatere. I hope ndi kuti akuboma apeza njira zabwino zoti athandizire anthuwa tisakhale adani awafotokoza zakale anzathu amatimbira foni tisakhale adani oti tizidana tokhatokha tatiye ndipange zoti tikutukulane tikambirane bwinobwino tipeze njira zabwino ndithudi akutitu.